Kak, aku udah like sama subscribe. Makan permen Yupi dong. Oke. Yupi strawberry. Ini rasanya manis terus enak. Yupi Little Star. Nah, yang ini agak asam, tapi masih ada manis-manisnya, kayak aku. Yupi Peach. Yang ini rasanya asam banget, aku kurang suka. Terakhir, Yupi Krabby Patty. Astaga, ini keras banget, sumpah kayak batu. Rasanya biasa aja, lebih enak Yupi yang tadi.